Tarmo Mutsot, tervitame finissis mõned hetked tagasi, tuli temagi 10 kilometri distantsilt üle finissioone, et ise omal nahal nii-öelda järele kogeda, et milline see Eesti pealinna üks kiiremini kasvab turismiobjekt on. Palun, kui soovite, 54 riigi jooksjad, enam kui 3000 välismaalast, kolmepäevane programm, Tarmo Mutsot numbrit, üks välismaalane keskelt läbi.